Hnub no yog lub 5 hli vas thib 19 peb tuaj picnic, tuaj camping rau ntawm lub park no na. Peb tuaj tau peb xyoos plaub xyoos xyoo no lawm. Tab ntawm qhov no peb tuaj yog peb xyoos rau xyoo no, ho peb tuaj ob xyoos pem toj pem. Ces lawv tab tom ci muaj plaub tsib tug qaib no. Ces peb nyob li ib ob hnub txog vas thib 21 peb mam mus. Tuaj nyob ua tau ib tsev ib zog thiab os, tsheb ntes pawg lug ho tsev mas nyob ua pawg lug li no. Tuaj lam hlwb tuaj nyob lom zem ntawm no yog cov rooj rau mov noj, pw puv ntias puab ntawm no. Lom zem kawg tab xyoo no peb tuaj muaj yoov, yoov tom neeg heev, yoov tshaj cwm coob heev. Peb tuaj camping ntawm thaj chaw no, lawv mus tsev tas, tag kis peb mus tsev peb ces nqa noj thiab ces nqa mus tsev. Cov nqa nqa tuaj noj tsis tas ces muab ci coj mus nram tsev noj thiab qab. Nram tsev ci hauv tej vem xwb ces tsis qab li, yuav ci qhov cub no. Ces lawv mus tsev tas coob ua peb tshuav tsawg xwb, peb tshuav ntshe peb muaj 10 tawm leej xwb. Tuaj nyob tau ib zaug zoo no. Tshav ntuj kawg os. Tej ntoo no mas yog zoo nkauj kawg teb chaws no. Ib co ntoo dawb ho ib co ntoo thuv. Ces rauv taws ces txiav cov ntoo dawb xwb. Ntoo thuv tsis zoo ci nqaij, ci nqaij noj tsis qab, muaj muaj roj, ntshawb cov nqaij dub thiab iab iab. Tej tug ntoo thuv no mas loj yig kawg, pig yig ua puag saum no, siab rau puag saum ntuj saud. Teb chaws no mas ntoo thuv yig zoo nkauj kawg, nej saib cov me nram no, yig zoo nkauj, muaj ob peb tug loj loj. Ho cov mas tseem yau zog tab tib co yig yig zoo nkauj xwb os teb chaws no. Tus ci ci nqaij nej tus tais laus thiab nej tus pug thiab. Peb tuaj camping no, peb tuaj pw tshav puam, ci nqaij noj ci tej tug qaib daj rhuv no ntxim qab kawg li. Peb rov qab tuaj pw qhov tsaib ub peb tuaj pw. Peb tuaj ua chaw pw zoo li no. Tam sim no tsaus ntuj 5 moos cav cav. Tuaj pw muaj ib tug dej loj no thiab. Lom zem kawg li yog coob. Tab zaum peb tuaj peb peb yig xwb, tsis coob thiab. Ces pem no kev tsheb loj lawm, tsheb mas khiav dawb vog xwb na. Pem qhov toj pob daj daj no kev tsheb, ib lub loj tseem khiav los lawm. Dej loj kawg thiab. Tab sis ntuj qhua es dej tu yau lawm. Thaum ntuj nag mas loj puv nkaus ntug xwb os. No loj loj no, coob coob hauv no pw pawg lug xwb os. Vib Laim txawb ntawd dej ntag ntag tsis pom lawm ne. Nyob puag hauv qab. Cov no loj tsis heev, cov no luaj peb nti xwb, cov loj loj nkaus nrad tsis los lawm. Coob tiag tiag hauv no yog tau pom ib lub laj npawj rau mas ua nws tuag tas. Muaj li 20 tawm tus thiab, 21 txhia tim tej lawm. Hauv no, hauv no, khi khiav cuag ntawd. Peb tuaj ua si ntawm tus choj no, tab sis ntuj pos pos huab thiab ntuj ntxhoo ntxhoo zoo li ntuj los nag no no. Ntawm no tus choj loj kawg thiab os. Dej tawg ua ceg na no. Qhov no lawv tsis thaiv ces dej muab ntaus tawg ua nrad. Puag saum no mas yog ib phab pob tsuas dua puag saum roob no. Ntoo zoo nkauj yiag kawg, teb chaws no tib co ntoo thuv yiag yiag zoo nkauj xwb. Los nag lawm, nej tsis mus tsev kuv mus tsev. Tus no tus choj thib ob, tuaj nrad tuaj tus thib ob. Peb yuav taug kom dhau no lawm puag pem nce toj toj peb mam rov qab los. Tuaj txog kawg no mas ntses tsis quaj li os. Laij ntsia no laij. Ntses nyob hauv no. Tus dej no ntuj nag loj kawg thiab os. No yog pem hauv dej, peb tseem taug mus ib chim thiab. Pem no yog pem hauv dej pem no. Qhov no hauv dej loj kawg thiab no yog ntuj nag, ntuj nag hla tsis laib los pem no los. Nej kuv tua tau ib tug dais los ntawm no, lawv tab tom phais dais ntawm no. Tsab thiab nej kuv nkawd tab tom phais. Peb tuaj pw saum no, peb cov tsev pw nyob saum no, peb rauv taws saum no, es peb nqes ntawm no tau dais lawv mus thauj dais tua puag pem roob los ces peb nqa dais los rau hauv kwj ha no, es peb los thaij dais rau nej saib na, tab tom phais tus dais na, ib tug dais loj kawg na. Ho tus no yog ib tug dej loj ntws nto zoo ua si. Ces peb cov me nyuam ua si hauv no ib hnub ib hnub ua si kom dej. Yog cov taw tes taw thiaj qab ntag los mas. Yog. Lawv tua lawv tug muas lwj na. Tab sis nej pom tib tug no tus laj xwb thaum nej tua na. Lawv nyuam qhuav mus tua los. Lucky kawg, nag tau tus dais hnub no tau tus muas lwj. Nej kwv pom deb, nej tsis muaj hlua khi li sav puas yog? Tus no tus dais, tus dais hnav lub hnab yam. Lawv nqa muas lwj lawm. Kav tsij pab mas, kav tsij pab mas, Tseem thiab Soob. Nqa hauv ho, nqa hauv ho. Nej txhob txawm tso es kuv khi tau tshuav tso mas. Tus muam Lwb tag kis no lawv mus tua lawm. Txhob txawm hlais thaij pluab tso mas. Tag kis no Yeej Yum Vwm thiab lawv cov hluas sawv ntxov mus tua lawm tus muam Lwb no. Lawv coj los lawv muab lawv tawv tas, lawv tseem mus tseev plab nyuag. Peb rov qab tuaj pw thaj chaw ntawm tsaib no peb tuaj pw na. Nag tua lawm ib tug dais, hnub no tua lawm ib tug muam Lwb. Qhov no tus dej lawm, lawv tseem tseev plab nyuag muam Lwb nram no.